Kanzhi ndivho khulwane ya tshibveledzwa tsha akademi ndi u tandulula kana u sumbedza thaidzo nga u shumisa mbono dzo tikedzwaho. U swikelela izwi, vha tea u dzudzanya nga vhuronwane tshivhumbeo tsha khanedzano tsha tshibveledzwa tshavho. Vidio iyi i ṋekedza marangaphanḓa kha tshivhumbeo tsha mutheo na tsho dzhenelelaho tsha khanedzano. Kha ri shumise masiandaitwa a u eḓela kha kushumele kwa akademi sa ṱhoho. Vhunzhi ha vhaṱoḓisisi vho gaḓisa athikele dza akademi u itela u sumbedza uri hu na vhushaka vhukati ha u eḓela na kushumele kwa akademi. Kha vha sedze zwiṅwe zwa zwiko. Khanedzano ya mutheo ya Vho Gilbert na Vho Weaver ndi ya uri u eḓela lwo linganaho zwi thusa ngelekanyo u shumana na zwithu. Vho Cheng na vhaṅwe vhaṱoḓisisi vha sumbedza uri u eḓela hu a thusa kha maitele a u guda. Zwenezwo hu nga khunyeledzwa uri u eḓela ndi ha ndeme kha mutshudeni uri vha shume zwavhuḓi yunivesithi. Tshumiso ya mafhungo kha nyimele yavho yo imaho ngauri na yone ndi ndeme. U vha phanḓa nga ḽiga ḽithihi kha u sokou swikelela kha magumo, vha nga kona u sumbedza muvhali wavho uri masiandaitwa ndi afhio. Kha nyimele iyi, a nga vha a uri mutshudeni vha tea u khwaṱhisedza uri vha eḓela lwo linganaho. U linga arali vhe na khanedzano ya mutheo, vha nga thoma nga masiandaitwa vha kona u shuma vha tshi ya murahu nga u vhudzisa mbudziso dziṅwe. Tsha u thoma, matshudeni a tea u eḓela lwo linganaho. Ngani? Tsha vhuvhili, ngauri u eḓela ndi ha ndeme kha u shuma lwa akademi. Hu na vhuṱanzi na vhuthihi. Ee, Vho Gilbert na Vho Weaver vho sumbedzisa uri u thusa ngelekanyo kha u shumana na zwithu, na Vho Chen na vhaṅwe vha sumbedzisa uri zwi a thusa kha u guda. Nahone u guda na ngelekanyo ndi zwa ndeme kha kushumele kwa akademi. Vha dzhiele nṱha uri khanedzano i tea u vha khagala. Kha vhone zwi nga tou nga vha khou bula zwi re khagala, fhedzi vha humbule zwine zwi nga zwi khagala kha vhone a si zwi re khagala kha muvhali. Naho vhathu vho livhana na mbuno dzi fanaho thwi, vha nga dovha vha swikelela kha khunyeledzo dzo fhambanaho. Khunyeledzo dzo fhambanaho nga thungo dzi nga swikisa kha tshumiso dzo fhambanaho u itela mafhungo. Ndi vhuḓifhinduleli havho u ita uri kuhumbulele kwavho ku vhe khagala vhukuma, uri muvhali a kone u tendelana navho magumoni. Kha vha shumise mafhungo u bva kha zwiko zwa akademi sa zwitatamennde zwavho. Vha sumbedze zwi khagala khunyeledzo dzi re na thevhekano dzine vha nga swikelela khadzo nga u shumisa mafhungo. Vha kone u ita uri zwi vhe khagala kha muvhali wavho masiandaitwa a aya mafhungo ndi afhio. Naho khanedzano ya mutheo i tshi shuma kha u sumbedzisa mbuno na u tandulula thaidzo, zwi a konadzea uri muvhali a hanedzane na magumo avho ngauri vha na dziṅwe mbuno kana ngauri vha na ṱalutshedza mbuno nga nḓila yo fhambanaho. U itela u katela khanedzano iyi, vha nga ita khanedzano yavho yo khwaṱha nga kha tshivhumbeo tsho bvelelaho tsha khanedzano. Kha khanedzano yo bvelelaho nyelelo ine ya vha na thevhekano i tevhela phatheni i fanaho na khanedzano ya ndeme, fhedzi muṅwali u vha na mbonelaphanḓa ya uri hu na muthu ane a nga vha na khanedzano i hanedzaho. Naho zwo ralo, kha tshivhumbeo tsha khanedzano tsho bvelelaho phanḓa dzi bveledzwaho na muṅwali u livhanaho nga u sumbedzisa uri vho khakha kana u tenda uri hu na u tea ho imaho ngauri. na u dzudzanya zwiṱuku khunyeledzo kana masiandaitwa o dzinginywaho mathomoni. Kusumbedzisele kwa khanedzano yo ṱanḓavhudzaho ku nga vha nga nḓila hei, U eḓela hu thusa ngelekanyo na u guda. Zwenezwo, matshudeni a tea u eḓela uri a shume zwavhuḓi. Naho zwo ralo, vhaṅwe matshudeni vha ita mbilo ya uri vha a kona u humbula mbuno zwavhuḓi nga murahu ha u guda vhusiku hoṱhe. Hezwi zwi nga ita nga ṅwambo wa u ḓisendeka nga ngelekanyo pfufhi. Zwenezwo, u vhulunga matheriaḽa wo vhalwaho, u eḓela hu dzula hu ha ndeme. Tsha u fhedzisela, matshudeni a tea u pulana u vhala na zwikhala zwa u awela zwo linganaho u itela u wana mbuelo dza ngelekanyo ya tshifhinga tshilapfu dzi elanaho na nḓowelo dza u eḓela zwavhuḓi. Na ngoho, nḓila ine khanedzano ya dzudzanya i ḓo bva kha mafhungo ane vha a wana na kuṱalutshedzele kwao. Hu na nḓila dzo vhalaho dza u dzudzanya khanedzano na thevhekanyo ya khanedzano dzi ṱaṱisanaho musi vha tshi sumbedza uri matungo oṱhe a khanedzano o dzhielwa nṱha, zwi ita uri khanedzano yavho i vhe yo khwaṱhaho. U ya nga ha khanedzano, vha dzhiele nṱha uri zwikili zwi konḓaho na zwi lemelaho zwi nga si funze kha vidio nthihi. Ndi zwithu zwine vha tea u sedza vhukuma musi vha tshi pulana na u sedzulusa zwe vha ṅwala.